Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La khaira fi katsirin min najwa illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Bapak-bapak, kaum muslimin, siaran TV Tabalong melalui channel daripada Pelita Hati yang senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Teriring daripada doa dan salam kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan pedoman hidup kepada kita. Silih berganti Allah jadikan daripadanya nabi dan para rasul. Dari zaman Nabiullah Adam sampai kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu proses yang begitu panjang. Dalam jumlah nabi dan rasul yang punya keistimewaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah Nabiullah Daud alaihissalam. Beliau memiliki keistimewaan di dalam hidup beliau. Yang pertama, beliau dengan suara lembutnya dapat melemahkan daripada besi. Dengan mukjizatnya juga beliau memiliki keistimewaan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kitab Zabur sebagai pedoman hidup untuk umat dan senantiasa bagi orang-orang yang setia kepada ajaran beliau. Dan yang ketiga, mukjizat beliau yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an berupa surah Al-Hadid atau yang dikatakan besi. Dari ketiga hal pokok tersebut, beliau dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika ada sebuah cerita yang menggambarkan dahsyatnya salawat untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika beliau membaca kitab Zabur yang kesemuanya merupakan pedoman hidup bagi umatnya. Ada hal yang lebih penting ketika beliau mendengarkan dan membaca daripada kitab Zabur tersebut. Ada satu ekor daripada ulat yang senantiasa mendengarkan daripada kalam perkataan beliau. Tapi sungguh, kata ulat tersebut ketika berdialog dengan Nabiullah Daud alaihissalam, yang sangat aku rindu dalam jumlah sekian ketika di dalam kitab Zabur tersebut ada nama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ketika disebutkan oleh Nabiullah Daud alaihissalam, sungguh seluruh daripada jumlah binatang yang ada di dalam tanah berupa daripada ulat dan kesemuanya bertasbih memuji baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemirsa pencinta TV Tabalong yang senantiasa diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemuliaan daripada Nabiullah Daud alaihissalam yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an sebagai motivasi untuk kita bahwa ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala jangan senantiasa hamba menserikatkan dengan sesuatu. Nabiullah Daud alaihissalam dengan akhlak beliau, dengan kemuliaan beliau yang dapat membimbing umatnya menjadi hamba-hamba Allah yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, kata beliau, aku diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sifat yang terpuji. Aku diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan akhlak yang mulia. Yang pertama, aku dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak menyakiti daripada hati orang lain. Karena pada dasarnya hati yang bersih kepada Allah, mulut yang bersih kepada Allah Subhanahu wa taala dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, sekeras apapun daripada orang yang beriman dengan kelembutan hati beliau, maka dakwah ajaran agama Islam itu akan tersebar dengan mudah. Yang kedua, Nabiullah Daud alaihissalam menghilangkan sifat-sifat yang senantiasa menimbulkan rasa merasa hebat daripada orang lain. Karena pada dasarnya mukjizat itu untuk melemahkan, untuk menyadarkan daripada umatnya. Bukan sebaliknya, ketika manusia diberikan daripada mukjizat ataupun kelebihan berupa daripada karamat untuk menghilangkan sifat-sifat daripada kemanusiaan, seolah-olah hamba tersebut menjadi hamba-hamba yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala atau dapat mengalahkan daripadanya kehebatan-kehebatan daripada orang lain. Yang ketiga, yang menjadikan aku dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kata Nabiullah Daud alaihissalam, alam bertasbih, semuanya bertasbih menyebut asma Allah Subhanahu wa taala, bahwa yang berhak disembah, yang berhak dipuji, yang berhak dimuliakan bukan aku, tapi yang menciptakan segala seluruh isi alam yang ada di permukaan bumi ini.
Pemirsa jamaah TV Tabalong yang senantiasa diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Betapa agungnya Nabiullah Daud alaihissalam yang mereka memiliki keistimewaan-keistimewaan di dalam hidup, tapi seolah-olah tidak menonjolkan kehebatan, tapi membesarkan keagungan Allah Subhanahu wa taala, bahwa Allah bisa menggerakkan semua apa dengan kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa pencinta TV Tabalong yang senantiasa diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasa syukurku kepada Allah Subhanahu wa taala, kata Nabiullah Daud alaihissalam, bahwa aku setiap hari membolak-balik membuka lembaran-lembaran kitab Zabur untuk senantiasa dakwahku untuk menyampaikan kepada kaumku. Pada dasarnya halnya seperti kita, ketika Al-Quran diturunkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW, baca, pahami, tadabburi, agar senantiasa hidup kita penuh arahan dengan baginda Nabi besar Muhammad SAW, bahwa mukjizat yang paling besar di dalam hidup ini kalamullah berupa daripada Al-Quran sebagai pedoman hidup kita untuk menyelesaikan hidup yang sementara ini. Bapak-bapak kaum muslimin jamaah pencinta TV Tabalong yang senantiasa diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai penutup, syukurnya orang yang beriman tentu beribadah kepada Allah taala. Nikmat yang kedua ketika diberikan kelebihan daripada orang lain untuk menyatukan satu misi, bahwa Allah yang maha kuat, Allah yang maha besar, Allah yang maha agung, Allah yang memiliki segalanya, karena pada hakikatnya semua yang dimiliki kita hanya titipan sementara. Yang ketiga, pada dasarnya kehidupan dunia hanya sementara. Semua nikmat yang kita lihat adalah fata morgana, tapi menjadikan di dalam hati kecil kita bahwa pengabdian kita selama hidup di dunia untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin pencinta siaran TV Tabalong yang senantiasa diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagai motivasi kita bahwa setiap daripada nabi menyampaikan risalah agama beliau untuk menegakkan syariat daripada agama Allah Subhanahu wa taala agar tercipta kedamaian ada di permukaan bumi ini. Wabillahi taufik wal hidayah, waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.